Ani hando. Yang sa kisa bu, kisa nirok kwnwi khe bujak tongmani kisa ang nahoma khe chai tongo. Jerok nana. Yang kisa phali, yang thanglai di. Aro ready khe tonglai di. Yes. Nok, nokla de ma pharnai ho. Ini hai ko. A tisa tak samung tang. Basa sak nang de. Hai sung tong ko. Hai khnagwi, hai ingkhro sadi ta ingkhro. Hey. Bono mo suja na re na hogani kisa thangdi. Tong thung sakhe. Tei thang jagra di. Ei yang ho phai di. A soinung nai ta khnai rok ba. A o buja tor tei waisa short mana phai sini kana. Taboni. Tak direct bu ma hamle no sago. Nini no boni khwnai sita pita na ano sa. Ta khai ro sidi ko. In ta khai ro di. O ang khai ro. In thung sak jak komle ka thung. Tei soinung. Jala hoinile. Baba, tei thuya khna, amano stop tong khna. Ei. Kotor kotor sadi do. Kotor sadi mo, mo ta mwnwi di ta, mwnwi ta mogwi sadi. Mogwi sadi na khe. Ama togo tong khna, baba tu thuya khna. Ta khna ben oro ya thero hai mothor trwngo. Mai so. Ya khe mok di ta. O nang kwbwi ni o kasi si ro khe ku ka mani hai khe di ta. Ni mok di ta mok. Kwrwngni mwkhang mok lai di hai khar susu mang lai di ta. Nirok khar susu khaima rwk naithok rwk nai nirok. Hingke khorang bo. Nai ba te bai khe khaini, o te bai khaidi yang nuk nai ta. Yang ni. Hake ri langwi. Hake langdi. Te kang kha hake khosa kan khai ke bo phaini ha. Ek som nai ta. Aphang ke bo phaile hangke ba hai ke ma naithok nai ble kar si. Pek charo ma khe nai di. Thik tongo ma khe ma nai na. O jora sogwi ta hok himba se thang ma ko boni kaijak nangni. O bwsai no khna. Ta sadi hi sai kalang ni ya. Ta sadi hi sai ke. O ano sadi sai ma walai to. Ano sadi. Tek to number ni tongnai ba tabo tabo na hogra nai saka. Ang yang tigi hing phaina. Ba ono kisa sob nagra di. Tamani rodi. Dada maya koi tonga amano se phailiya. Tete, baba o thuya khuna, amono se bui tong khuna. Omorok bujakya, tak bai khe bujak bujakya. Aswk ni khorang bo walai ma rok kom tong bai khobor tang le. Nongra kore, ang dialogue tongwi tongkha. Bwrwi bai nukhung khaijagwi mungsa se kwrwi. Ya, tongra di. Ma phaiya bo ang se nai tegram. Bwrwi bwrwi, bwrwi no najagwi mungsa se kwrwi kho. Bwile, bwile, bwini buma, bwini buma bo khole. Jaga kanisa phano bagu, lama hathai thaisa pha bagu. Bosi, ani buhile mungsa se ma boya. Sak phosa se. Bosi ano se haisa ro ya khang ya hon to te kho.